في رحب علام الغيوب جئنا هنا من كل صوب، ونسائم الرحمة هبت في الحنايا والقلوب. АллахӀан бу хастам, Делера салават-салам маршалла хуьлийла вай элчан, марша догӀийла шу «Къинхетаме мехкаш» цӀе йолчу передаче. Ас АллахӀе доьху шу дегнаш хазахетарца, син паргӀатонца а дузар. Беркате хуьлийла шуна хӀара мархий бутт. Дала декъал дойла шу. Ийманехь совдовлуш, АллахӀех кхоьручеран охӀлунах дойла шу. Мархий бутт. Элчано, Ӏалайхиссалам, шен асхьабашна кхаъ баккхара цуьнца. Цо алара: «Схьакхечи шу беркате мархий бутт». ВаллахӀи, баккъалла а мархий бутт тӀекхачар ниӀмат ма ду. НиӀмат ду АллахӀа сан а, хьан а хан яхъяр, хӀокху мархий батте вай дахар. ХӀокху мархий баттахь «Къинхетаме мехкаш» цӀе йолуш передача дӀахьур ю вай. ХӀокху мархий баттахь вай дуьйцур ду хӀокху хазачу хенах лаьцна. Вешан гӀуллакхаш охьа а дехкина, вай кечлур ду ялсаман чу даха. Бакъдолуш, мархий бутт тӀебеача, ялсаман неӀарш дӀайоьлла. Кхечу хьадисехь деана, къинхетаме неӀарш дӀайоьлла аьлла. Ткъа АллахӀ къинхетам бахь, ялсаман чу вохуьйтур ву шен лай. Цундела шу хила дела къежна, хазахеташ, самукъане, кхаъ бу шуна, баккъалла АллахӀан къинхетам массо а хӀуманел боккха бу. Кхаъ бу шуна, хӀунда аьлча мархий батте бовла сатуьйсуш, хӀокху батте ца бевлларш бу. Иштта цомгуш берш бу марханаш кхаба сатесна, царна кечбина хьехам бу вай. Шуна а кхаъ бу, хӀай цомгуш дерш, хӀай бехказло ерш. Баккъалла мархий баттан чу доьлла шу. Шен лаамца хӀокху беркате хене даьхна шу АллахӀа. ХӀунда даьхна хаьий шуна? Вайна гечдархьама. ВаллахӀи, иштта ма ду и. АллахӀа хенаш яхйина хӀокху мархий батте даьхна вай, вайна гечдан лууш. И тайпа къинхетам гиний шуна? Ма доккха ниӀмат ду иза, ма хаза кхаъ бу иза. ХӀара берриге мархий бутт ийманан мехкаш, къинхетаман мехкаш, гечдаран мехкашх буьзна бу. Берриге мархий бутт марханаш кхобучеран, буьйсанаш денъечеран, Къуръан доьшучеран хазахетар ду. Кхаъ бу шуна, валлахӀи, АллахӀан къинхетам массо а хӀуманел боккха ма бу. Мархий баттахь къинхетаме мехкашх лаьцна дийца со волавалале хьалха сурт хӀоттадайша. Цхьа лай велча, шен каш чуьра иза гӀатта а вина, шен нене дӀавелча, хьайна лаахь ялсаман вахийта, хьайна лаахь жоьжахати вахийта аьлла. Масалан, боху вай. Делан дашо ала: цхьанне нанас кхуссур варий шен доьзал жоьжахати чу? ВаллахӀи, кхуссур вацара-кх. Цхьа а дика хӀума доцуш, шеца иза мел вон хиллехь а кхуссур вацара. Вай наной, валлахӀи, мел къинхетаме бу-кх уьш вайца. Хьайн нанас хьо жоьжахати чу кхуссур вацара аьлла хьо тешна хилча, валлахӀи, и АллахӀ тӀех сов къинхетаме ма ву хьоьца хьан ненел а. Къинхетаме АллахӀ ву иза. Цуьнан къинхетам хьалха болу цуьнан оьгӀазлонел. Цундела хастам бе АллахӀан, карладаккха тоба, тӀедерза АллахӀан, аша хьалхе яккха, аша сихо е АллахӀан гечдаре, Цуьнан ялсамане, Шен шуьйрал стигаланаш, латтанаш санна йолу. Оцу веза хинна волчу АллахӀа Ша реза волуш хӀара мархий бутт дӀабаьхначарех дойла вай. АллахӀа гӀо дойла вайна Шена муьтӀахь хиларехь, Ша хьехорехь, Шена баркалла аларехь. ТӀебогӀучу хьехамехь цхьаьнакхетар ду вай. АллахӀа Ӏалаш дойла шу. أستودعكم.